Fi'n hoffi bod off-grid. Ti'n gallu marcio. Mae toiled compost lawr fyna. Be fan hyn mae mam a dad a fi a brawd bach Paddy yn mynd dod fan hyn i ddefnyddio cegin a bwyd. Ni'n bwyta cig, ni'n bwyta popeth, really. Does dim trydan ni'n defnyddio gas. Mae gas botel nawr fyna, tân gyda oven. Pob noson ni'n cael y tân a yr water butts ar y tân i'r washing up, ddŵr washing up. Pan oedd fi cael ei geni, oedd ni byw yn iard canvas a oedd mam a dad adeiladu i'r hut a ni symud i fewn pan oedd fi fel Ni adeiladu tai mas o'r fel straw a fel grout a pren. Mae fel pun liner a turf ar y roof. Oedd mam cael ei geni fel Leighton Buzzard a dad yn Llundain. Oedd nhw cwrdd yn y valley hyn. Oedd nhw fel jyst eisiau ddim eisiau byw mewn tŷ. Oedd nhw mynd ar byw yn trucks a pethau yn yr fel New Age hippie traveller movement o'r 80s. Mae'r chwaer hynna lot yn symud mas o'r valley am gwaith. Fi eisiau symud i Edinburgh. Fi eisiau gwneud fel celf a hanes celf. Rhaid i fi bod ar bwys fel lle gyda bryn ac môr. Fi'n hoffi mynd i just weld ffrindiau yn Llundain a just sefyll na am fel wythnos a dod nôl adre am just really nice. A fi'n hoffi sefyll gyda brawd a chwaer hynna yn Bristol. Rhai diwrnod ti'n gallu cael taste o'r city life a bethau. Pan oedd fi 11 oed, fi gael hut fi hunain. Fi'n really hoffi cael lle fi hun. Really hoffi cael popeth yn daclus. Ymarfer gyda strumming achos mae'n really... Yeah, you go. Ie, achos wedi really ymarfer gyda strumming. Just pick it up like as we go with it, I guess. Fi'n hoffi y valley so much. We've had an advantage to just have this much freedom. We're more independent. Yeah, exactly. Fi'n 17. Yeah, and ti'n neud popeth di hun, really. Pobl yn usually meddwl fi'n like 25. Pan bydd fi gweld ti eto. Pan bydd fi gweld ti eto. Pan bydd fi gweld ti. Pan bydd fi gweld ti eto. Mam a dad ni ddim yn fel cuddio pethau. Ni'n just siarad am popeth i mam a dad. A dim yn like
Scared. Ie, ddim yn ofnus. Achos lot o ffrindiau yn ysgol yn really ofnus i dweud i rhieni bod nhw'n wneud pethau. Achos nhw'n cuddio pethau o'r rhieni a that's where problems come, achos nhw'n trio a pethau fel a parents yn worrying about them. A ble nhw yn. They're going to go right into it. Os da mynd I drugs a pethau, y rhieni ddim yn gwybod ond nhw ddim yn gallu helpu nhw achos y plant yn rhiofnus I dweud I nhw. Ond yma, mae y rhieni ni yn gwybod rhaid I just ddim bod yn fel angry at ni achos nhw eisiau ni I siarad I nhw am e. So nhw'n gallu fel advise us a just be there. Fi eisiau gweld y ffrindiau. Siap celch gynta. Fi eisiau rowlo mas slabyn ar y gwylod fyna I gael siap celch. Meddwl am bwy ti maint y celch, achos bydd maint y celch yn ei gwaniaeth I pwy mor dal mae'r pot. Mae pot fi am yr hunaniaeth I am tyfu lan yn y valley. Un ochr mae'n fel yr daytime gyda'r haul a chwarae. A un ochr arall yw fel yn y noson ni'n cael celebrations a pita party pan y lleiad yn mas. Ble fi wedi tyfu lan yw, mae'n teimlo fel mae wedi greu fy hunaniaeth fi. Fi yw fel y berson heddiw achos ble fi wedi dod. Does dim beth at un ateb, ni'n cael chat. A wedyn mae Solwen yn mynd bant a mynd o'n ôl a syniadau wedi bod yn gweithio arno. A mae wastad challenge yn ei gwaith I. Os ti'n arbrofi ymarfer a gwahanol cyfryngau, maint, syniadau. Mae tyfu lan y valley yn really helpu ti gallu bod just creadigol. Creadigol. A syniadau unigol hefyd. Pigor, o ti fel dail broccoli hefyd? A kale? O just kale a some leeks? Fi ddim yn afod beth enchiladas. Beth yw enchiladas? Enchiladas fel y wraps sydd yn mynd yn oven gyda cheese. Mae natur yn really bwysig. Neu'n fwy hapus. A fel lot o bobl yn depressed yn y ddinas a pethau, just yn general achos ar y iechyd yn ti'n gallu. Mae fe'n fel pan ti'n teimlo mwy hapusrwydd yn y hunan, ti moyn rhoi mor hapusrwydd yn y byd. Pan fi'n fel wneud pethau fel tyfu fy planhigion, fi'n teimlo mwy hapus a wedyn spread the love ar caru y bobl a just... A fi eisiau... Pawb yn fwy hapus achos ti'n teimlo fel ti'n wneud rhywbeth yn cywir. So yn y ddinas mae pobl yn rhy detached o natur, so ti'n fel anghofio I bod yn gofal am natur. A fi'n teimlu bod pan fi'n stryglo gyda gwaith o pethau fel na, ti'n mynd ar celfed. Literally reit outside my door. Pan pobl ddim yn
fel tyfu ei bwyd a pethau fel yna. Nhw ddim yn meddwl am ble mae wedi dod o. A ti fel clywed am pobl sydd yn ddim gwybod bod burgers yn dod o buwch. Felly fel prynu hwnna. Ie, and just over-consumerism. A ddim meddwl amdano ble mae wedi mynd like after use. Ie, a beth ti'n prynu a beth ti'n bwyta. A y proses o creu hwnna. Fi'n meddwl I symud blaen I bod yn yr dyfodol, yr byd eisiau ni fel ddim byw fel ar such a massive scale. Fyw ar fel scale mwy bach a fel cymuned. Mae'r byd yn just mynd I fflysio ni mas. Floods a tan a just... Ni wedi cael dweud, mae fel 20 mlynedd yn ôl, ond mae'n drastig iawn. Yn ysgol, o pobl yn mynd fel, one person's not going to make a difference. Never too late fi'n dweud. Neud beth ti yn gallu. Mae natur yn dod yn cyntaf.